Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na māmā, tō iʻoa? Tōʻu iʻoa ʻo Motahi Louisa, tāʻatiraʻa, nō roto mai ʻo tāʻatiraʻa Te Ara Tapu Jeunes nō Papara. ʻUa tere mai mātou te poʻipoʻi nō teie hoa ʻiritiraʻa nō te tīfaifai. ʻUa rave mai mātou te faʻanahoraʻa taʻa ʻē i niʻa i te parau nō te tīfaifai, ʻia au hoʻi te faito o te feiā ʻāpī, nō te hōroʻaraʻa te tahi ʻanaʻanataeraʻa i roto ia rātou, i te mea tā rātou e nehenehe e hōroʻa i roto i tō rātou, nā roto mai i tō rātou rima. E parau na ʻoe i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, e aha ia te mea ʻāpī tā rātou i hōpoi mai? Tē ravehia mai nei tātou, tē ʻitehia mai nei tātou, te tīfaifai e patu, e nirahia ana, e tāpūhia ana i niʻa i te ʻahu, e nō te tāpoʻi i te mau faʻanahoraʻa o te fare. Teie rā tā te feiā ʻāpī i rave mai, te parau ia nō te pānie ānei, ʻia arataʻihia rā i niʻa i te hōhoʻa o te tīfaifai. ʻIa ʻore ʻia faʻataʻahia i niʻa i te parau nō te tīfaifai. Teie manaʻo nō roto hoʻi ia rātou? Teie manaʻo nō roto hoʻi ia rātou te fāraʻa mai, nō te mea ʻua ʻōmuahia nā roto i te tāpūraʻa i te tīfaifai e nehenehe te mea ʻōhie. ʻUa poroporohia atu te peretiteni o te tīfaifai, nehenehe ānei. Nā te peretiteni o te tīfaifai te ʻāpi nui i hōroʻa mai te tahi faʻanahoraʻa mai teie te huru. Mea nā reira ia i ravehia mai teie mau tauihaʻa. Mea roa teie mau feiā ʻāpī i pihaʻi iho ia ʻoutou i te rave noa ra? Mea roa mātou i te oraraʻa ʻāmui, oraraʻa ʻāmui o te pāroita. E ʻere rā mea maoro aʻenei tō mātou faʻanahoraʻa i te ʻohipa. Nō, e parau tātou e ono ʻāvaʻe, nō te faʻaineineraʻa, nō te faʻaineineraʻa te uiʻa ʻāpī, nō te mea e nehenehe te mea ʻōhie. Tē vai ra te uiʻa ʻāpī ʻaita e ʻohipa, tē vai ra te uiʻa ʻāpī haere noa ra te haʻapiʻiraʻa, ʻaita e taʻa e aha tō rātou ananahi. Teie ia te tahi faʻanahoraʻa ʻōhie i manaʻohia mai nō rātou. Pēnei aʻe nō te mau tau muri e pūai faʻahou mai tō rātou ʻanaʻanatae, e nehenehe ia faʻaineine maoro atu te faʻanahoraʻa. Te tahi parau nā ʻoe i tō tātou mau huiraʻatira, ʻaore rā te mau feiā ʻāpī, ʻaita paha rātou i roto i te ʻohipa rimaʻī. Te tahi parau, feiā ʻāpī hoʻi rā, noa atu ʻaita tō roto te rimaʻī, tō roto ānei te tahi mau ʻohipa. Te mea rā, mea pāpū, ʻa rave tā tātou ʻohipa, ʻa rave te peu tumu o te fenua. Nō te mea, mea rahi te mau rātere haere mai nei, tē hinaʻaro noa ra tō tātou ʻite. Te mea rā, mea pāpū, ʻa ʻapo, ʻa rave. Noa atu ā ʻaita e ʻite haere mai, tē vai ra te mau feiā haʻapiʻi. E nehenehe e ʻōpere i te ʻite, terā noa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.